Плиты Грисыл бирӕ дзурӕн и, уымӕн ӕмӕ бирӕ сарӕзта. Иронау иу дзӕбӕх ӕмбисонд и, ахӕм бирӕ куы байтауай, уӕд бирӕ ӕркӕрддзынӕ. Грис таугӕ дӕр бирӕ бакодта ӕмӕ кӕрдгӕ дӕр бирӕ ӕркодта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыссӕг йӕ цард куыд арвиты, царды бонтӕ куыд батоны, Хӕудос сӕрӕй куы ракӕса, дӕр ма фыццаг йӕхӕдӕг ахъуыды кӕны, цы сарӕзтон. Мӕ фӕндӕгтӕ адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыдысты ӕви нӕ фӕцыдысты. Мӕ кӕй хъӕуы, фыссӕгӕн чифӕнды уӕд йӕ сӕйраг сагъӕс вӕййы йӕ адӕм, йӕ фыдыуӕзӕг, йӕ фыдызӕхх, йӕ райгуырӕн бӕстӕ. Мӕ уыдонӕн йӕхи чи снывонд кӕны, уый, кӕй зӕгъын хъӕуы, ирон адӕм хонынц лӕгау-лӕг, нӕртон лӕг. Ӕмӕ дзы никуы сирвӕзти, ӕз фырты хӕс бафыстон мадӕмы раз. Цас йӕ царды бонтӕ даргъдӕр кодтой, уыйбӕрц йӕхимӕ фылдӕр хӕстӕ иста. Ӕмӕ йӕ царды бонты йӕ тыхтӕ лӕвӕрдта, цӕмӕй йӕ адӕм йӕ фӕндиаг уой, йӕ адӕм ӕй уарзой, йӕ адӕмӕн лӕггад кӕна, йӕ адӕмы къух сараза. Ӕмӕ йӕм иу диссаджы миниуӕг уыдис, йӕ сӕйраг арфӕ уыди, кӕуылфӕнды ма фембӕлдаид, кӕй хъӕуы, рагӕй кӕй зыдта, кӕнӕ зонгӕ кӕимӕ уыди, уыдонӕн дӕр дзырдта сызгъӕрин фест. Ӕмӕ иунӕгӕй кӕимӕ базонгӕ и, хӕумӕн дӕр афтӕ раарфӕ кодта сызгъӕрин фест. Хӕусы дзырд йе взаджы цъуппыл уыди мӕ суанг йӕ амӕлӕтмӕ йӕ наппӕрста, никуы ферох ис. Кӕзӕны хъӕуы ахӕм миниуджытӕ бирӕ фысджытӕм и, кӕцыты зонынц цыдӕр арфӕйы ныхӕстӕй. О. Ӕмӕ Гришӕн уыцы миниуӕг уыдис, ӕмӕ сызгъӕрин йӕ цӕсты кадджын кӕм уыдис, уым алы хъуыддагмӕ дӕр афтӕ бӕрнон цӕстӕй кастис. Грис адӕмы бирӕ уарзта. Нал зӕгъын уый ма Грис цы дуджы ӕрбацыди ирон литературӕмӕ, уыдон уыдысты хӕстагъоммӕ азтӕ. Ӕмӕ гъеуӕд ныггуылф кодтой, егъау фӕлтӕр уыдысты. Мӕ гӕрзтӕм абоны боны баззади, ирон литературӕйыл чи кусы, ирон ӕвзагыл чи кусы, уыдонӕн сӕ хъуыды ахӕм у. Цыдӕр нӕуӕг ирон ӕвзаг ӕрбацыди гъеуӕд не хсӕнадмӕ. Уый афтӕ ӕмбарын нӕ хъӕуы, мадон цыдӕр ӕвзаг ӕрымысыдысты, фӕлӕ ӕвзаг бирӕ фӕхъӕзныгдӕр и, ӕвзаг бирӕ фӕлӕгъздӕр и, ӕвзаг бирӕ фӕаивдӕр ис. Ӕмӕ уыцы аивдзинад та дзурӕг сты, бирӕ ног дзырдтӕ ӕрбахастой нӕ литературӕмӕ. Кӕй зӕгъын хъӕуы, ам Къостайы кой нӕ кӕнӕм, афтӕ мачи ахъуыды кӕнӕд, уӕд Къоста фӕсте баззади, нӕ Къостайы тыххӕй та бирӕ фысджытӕм ахӕм хъуыды баззадис. Къоста ирон дзырдтӕн сӕ дзӕбӕхты рухта ӕмӕ дзы махӕн ницуал ныууагъта. Ӕвзаджы хӕзнадон дардыл у, мӕ уым дзырдтӕвзарынмӕ куыд сырӕхсай, афтӕ уыдзӕни дӕ уацмысты взаг, афтӕ уыдзӕни дӕхи хъӕзныг взаг. Гризон Булаты фырт ӕрӕджы Санкт-Петербургы мыхуыры рацыдис чиныг Ирыстон ӕмӕ ирӕттӕ. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, мӕ конд мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, нӕ фӕлӕ бирӕты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ацы чиныг у стыр политикон, стыр ахсджиаг фӕзынд ирон адӕмы культурӕйы. Уыцы чиныгмӕ цы рмӕг бацыдис, уыдонӕн сӕ фылдӕр ӕз раджы кастӕн. Мӕнӕ Келӕхсаты Хъазбег чиныг рауагъта Обасети Осетинах. Стӕй мӕнӕ фондзтомон чиныг «Кавказская война», зӕгъгӕ, уыдон ӕрмӕг ӕз раджы кастӕн, суанг дӕсмӕ ссӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ. Ӕмӕ мын дис кодтон, куы сӕ федтон, ныр куы сӕ рауагътой, уӕд. Афтӕ ӕнхъӕлдтон, зӕгъын, мӕ йеддӕмӕ сӕ ничи зоны, ничи кӕсы уыдон. Ирон фӕсивӕды ӕхсӕн фӕзындис арф ахуыргонд чи у, Иры истори, Уӕрӕсейы истори, истори тынг чи сахуыр кодта ӕмӕ ахӕм чиныгтӕ кӕй ныффыстой, чингуытӕ. Мӕ сӕ цы рмӕг дзы уыд, уыдон кӕй рымбырд кодтой мӕ сӕ хицӕн чингуытӕ кӕй руагътой, ирон адӕмы культурӕйы, мӕнмӕ гӕсгӕ, афӕстаг дӕсгай азты, чи зоны, фондзыссӕдз азы дӕргъы дӕр Къостайы сфӕлдыстады, Елбыздыхъойы Секъайы сфӕлдыстады фӕстӕ уымӕй стырдӕр сгуыхт нӕма уыдис. Еумӕ гӕсгӕ цы чиныджы кой кӕныс, уый мӕм Ирыстоны культурӕ, ирон адӕмы культурӕйы стыр ӕнтыст кӕсы. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ, уыцы хъуыддаг, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыцы хъуыддагыл чи бакуыста, уыдонӕн. Хадон цардысты Ручъы хӕдзарвӕндаг хорз ӕрыййӕфтон, хистӕр фӕлтӕр не рыййӕфтон, мӕ иуылдӕр уыдысты адӕмуарзон адӕм. Сӕраго фыдӕл Годжиа хуынди. Мӕ уымӕн цы зӕнӕг баззади, саудоны кой абоны бон дӕр цъалагом кӕнынц канд Рукъгом нӕ, фӕлӕ. Хӕуз стыр хӕдзарвӕндагӕй уыдис Грисы фыд Дзамболат дӕр. Хӕуз стыр хӕдзарвӕндагӕй уыдис Плитӕй Никъолоз. Адон лӕгъдӕй иууылдӕр бахаудтой кӕй хъӕуы, ам дзы чи баззади, рухс дӕр сыгъд ӕрцыдис. У фӕлӕ йӕ тынгдӕр уый тыххӕй зӕгъын, Ногир чи арӕзта, иу фондз уыдысты, уыдонӕй иу Грисы фыдӕл Никъолоз уыди. Хъаруджын лӕг, фендджын лӕг, зондджын лӕг. Хӕуыдзы хъуыддӕгтӕ уыдысты йӕ фыд Дзамболатмӕ дӕр Грисӕн. Ӕмӕ хӕуыцы миниуджытӕ рахастой йӕ зӕнӕг дӕр. Грис йӕхӕдӕг ӕй фыссы, ӕртӕ ӕфсымӕр уыдысты, дзы хистӕр не рыййӕфто, хистӕр Федыр хуынди, Грисы ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕудын уыдис техникум, институт куыста ахуыргӕнӕгӕй. Грисӕй хорз ӕмысы, фыццаг хатт мын уый бакӕсын кодта, дам, Шекспиры. Мӕнӕ фӕстӕмӕ Грис бирӕ барста Шекспир. У, фӕлӕ рӕвджыты низм фадат нӕ радта. Иринӕ ӕфсымӕр Абдул ам царди, ам амарди. Абдулӕн йӕ лӕппу йе рдӕр ам и, ам цӕры. Ӕмӕ абоны зонӕнтӕн, фӕлӕ Бурсамдзели цъупмӕ фыццаг схызтис Абдул. Уый дӕр уӕртӕ чидӕртӕ къахӕй куыд цӕуынц, фалӕты Дзомагътӕ Чеселты лафта нӕ, фӕлӕ къуырдта ӕфсӕйнӕгтӕ афтӕмӕй схызти, дыууӕ дзы хаугӕ дӕр ракодта ма мардысты. Уыдысты хӕдзарвӕндагӕй, ӕвзыгъд хӕдзарвӕндаг уыдысты. Еныр Грис цы уыди авдаздзыд алыгъди дыууынӕм азы ма авдазы сывӕллон кӕй зӕны хъӕуы, цы фена, уыдон бахъуыдыхъом у. Мӕ афтӕмӕй уӕззау уавӕрты бахаудысты хӕдзарвӕндаг. Йе взонджы бонты хуыгӕсмӕ хъомгӕс уыдис Ногирӕн Грис. Ахуыр дӕр фыццаг Ногиры скъолайы кодта, стӕй Дзӕуджыхъӕуы педтехникум каст фӕцис, ахуырмӕ разынди тынг рӕвдз. Уыди хъӕлӕсджын. Грис, Нафи, Бӕциаты Агуыз нӕ театралон критик, кӕй зӕгъын хъӕуы, ам исан куы баиу сты Дзугаты Георги ӕмӕ ӕндӕртӕ, уӕд уыдон зарыд, дардмӕ хъуысти, тынг уарзта. Нафи куыд уыди, Грис дӕр афтӕ уыдис. Ӕмӕ сын нӕ заргӕ уый нӕ уыдис. Мӕ уыцы хӕлардзинад, кӕй зӕгъын хъӕуы, тыдтой Цӕгатӕй, Цӕгатӕй Хуссармӕ. Иннӕ хъуыддаг уый мидӕг ис, цыма Грис царды фӕндӕгтыл, стыр фӕндӕгтыл рацыдис, стыр фӕндӕгтыл рацыдис. Йӕ техникон фӕстӕр ма куыста ахуыргӕнӕгӕй ӕртӕ садоны. Стӕй акодтой Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ, уым фӕци кӕронмӕ, фӕстӕмӕ рыздӕхтис бирӕ хорзӕхтӕ майоры чинимӕ. О, фӕлӕ хӕстагъоммӕ ӕвӕрц ӕвзыгъддзинӕдтӕ уыдис ӕмӕ Дзӕуӕджыхъӕуы драмтеатр байгом и 1935 азы, фӕлӕ уӕдмӕ Мӕскуымӕ арвыстой ахуырмӕ иу къорд. Ам мӕнӕ Хуссары театр куыд уыди, ӕртын фыццӕгӕм азы байгом, ӕртын фыццӕгӕм азы. Арвыстой ахуырмӕ. Уым та иннӕрдӕм уыди. Ленинградмӕ кӕй арвыстой, уыдон рыздӕхтысты ахуырӕй 35 азмӕ. Уыдонӕн фондз азы фӕстӕдӕр байгом сӕ театр. Ӕмӕ Грис уыди Хӕвдонимӕ. Грис уыдис театры хаххыл, аивады хаххыл Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист. Тынг арӕхстджын актер уыдис, тынг арӕхстджын режиссер уыдис. Мӕм театры куы директорӕй куыста, куы аивадон къухдарӕггӕнӕгӕй куыста, афтӕмӕй хӕрынбыран хъызтӕй йӕ царды сбаста мах дугимӕ. Грис нӕ литературӕмӕ ӕрбацыдис ӕмӕ сӕйраджы сӕйраг ссис драматург. Дыууӕ жанрыл куыста, поэзимӕ, драматургийы, прозӕмӕ никуы бавнӕлдта. Ӕмӕ уыдон йын тыхджын егъау ӕнтыстытӕ уыдис. Йӕ рӕстӕджы йын бантыстис иу фараст чиныджы йе мдзӕвгӕты ӕмбырдгонд рауадзын. Кӕй зӕгъын хъӕуы, афтӕ сӕ куы сисӕм дунейы ӕмвӕзадыл, уӕд Грисӕн йӕ ном ныхъхъӕр и нырма йӕ трагеди Черменӕй ӕмӕ йӕ поэмӕ Авд, авд цухъхъайӕ. Ӕвӕццӕгӕн, авд цухъа Фыдыбӕстӕйон хӕстыл фыст цыдӕриддӕр цыди, уыдонӕй авд цухъайы фарсмӕ кӕй рывӕрӕм, ахӕмтӕ, ӕвӕццӕгӕн, бынтон стӕм уыдзысты. Мӕ уый Грисы уыцы поэмӕ Мӕскуыйы дӕр рацыди уырыссагау. Иннӕ ӕмдзӕвгӕ ныффыстон Плити Ларисӕйы ӕртиссӕдз азы бонмӕ фарон сыххӕсти уый. Ӕртхутӕгдон. Ӕрыгон нӕу. Нӕма дӕр у зӕронд ирон инӕлар, йе стъолы цур бады, йӕ разы та бӕхы сӕфтӕгӕй конд хуымӕтӕджы ӕртхутӕгдон цӕфхадыл. Ӕдзард сӕфтӕгмӕ инӕлар ныккаст, цыма дзы ивгъуыд тохы мыртӕм хъуыста. Кӕсы, ӕмӕ йӕм сӕфтӕгӕй ӕваст мыр-мыргӕнгӕ саулохаг бӕх сыстад. Уӕд саулохагыл инӕлар сбадт, йӕ дадзинты хӕстон туг ногӕй схъазыд, цыма уыди хӕцӕн быдыр йӕ уатмӕ фӕбырсы йе фсӕдтӕн сӕ разӕй. Зӕй нӕ ракалди уӕлвӕзтӕй, уымӕй не змӕлынц абӕстӕ, уый фӕхон йӕ цӕргӕстӕ Иры инӕлар сау хӕстмӕ. Нымӕт дымгӕмӕ спакай, уӕнтыл фестади базыртӕ, уый фӕцӕуынц атакӕй Иры сагсур бӕгъатыртӕ. Размӕ, размӕ мӕхи мгӕрттӕ, хъусынц йе фсӕдтӕ плионӕй, ӕмӕ се лвӕст фӕринк кӕрдтӕ хурмӕ судзынц сырх пиллонӕй. Ӕваст фӕцӕф и саулох бӕх, ӕваст йӕ саргъы атахт балхонӕг хъӕбатыр. Фӕстаг хатт бӕх йӕ барӕгмӕ фӕкаст, ныууасыдис, ныррызт, ӕрхауд, ныссабыр. Бӕх мын! фӕдзырдта инӕлар. Бӕх тагъд! Ӕмӕ та судзгӕ хӕцӕны фӕтӕхы. Куы фӕци хӕст, ингӕн ӕрцыд уӕд къахт, сӕфтӕг цухӕй дзы баныгӕдтой бӕхы. Ӕрыгон нал, нӕма дӕр у зӕронд ирон инӕлар, йе стъолы цур бады, йӕ разы та бӕхы сӕфтӕгӕй конд хуымӕтӕджы ӕртхутӕгдон цӕфхадыл. Грисы тыххӕй мысинӕгтӕ бирӕ и. Иу хъуыддаг зӕххӕн рыййӕфтон. Гристӕм хӕдзармӕ бацыдтӕн, хӕдзар нӕ разындис. Ӕмӕ стӕй рацыдтӕн проспекты дӕллаг кӕронмӕ ӕввахс царди. Мӕ рацыдтӕн проспекты. Мӕ кӕсын мӕ уӕртӕ ӕрбацӕуы Грис. Мӕ мӕ куы федта, уӕд цӕстӕй цъус фӕеди фӕстаг хатт, уӕлдайдӕр йӕ иу цӕстӕй. Кӕсын, кӕуыл сызгъӕрин фестай, мӕнӕ ма гасыр, фӕлӕ дын мӕстджын дӕ мӕстджын. Зӕгъын цы кӕныс, Дзамболаты фырт, ма афтӕ. Уӕртӕ мыл уым цыдӕр фидиссӕгтӕ сымбӕлдысты. Мӕ мын цы нӕ цъаммар ныхӕстӕ фӕкодтой, цы нӕ ртхъирӕнтӕ мӕм бакодтой. Ам сау хабар мидӕг уыдис. Гуырдзыстоны районтӕй мӕн ацы змӕстуызджы чи фӕлыгъди Цӕгат Ирмӕ, уыдон сӕхи рӕстмӕ не вдыстой, уӕздандзинад сӕм нӕ уыдис. Ӕмӕ сӕ иуылдӕр кодтой Хуссар Иры хус. Мӕнӕ Хуссар Ир адӕм, Хуссар Ир адӕм. Фӕлӕ уыдон уыдысты Къахетӕй, уыдон уыдысты Тбилисӕй, уыдон уыдысты Хашур, Карелтӕм ӕндӕртӕй. Мӕ сӕ къӕйныхдзинад тыхджындӕр уыдис. Ӕмӕ Грисы телевиденийы радзурын кодтой кӕстӕрты тыххӕй, цӕмӕй се гъдаумӕ ӕркӕсой, сӕ ирондзинадмӕ ӕркӕсой, сӕ уӕздандзинадмӕ ӕркӕсой. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ракодта, ӕвӕццӕгӕн нӕ, фӕлӕ уыди кой, мӕнӕ нӕм Къахетӕй цы ирӕттӕ цӕуынц, мӕнӕ Къаспӕй ӕндӕртӕй уыдон хуыздӕр хъуаг сты, нӕ ирондзинадыл нын цъыф калынц ӕндӕртӕ. Ӕмӕ адон Грисы куы рцахсиккой. Мӕ ныр бирӕ дзырдтӕ фӕдзырдта, фӕлӕ йын сӕйраджы цы загътой, нӕ кой ма дӕ куы фехъусӕм, гъеуӕд дын дӕ боцъотӕ ӕмӕ дӕ рихитӕ ныттондзыстӕм иууылдӕр. Ӕз Гришӕн афтӕ зӕгъын, ам лӕууыс тагъд фездӕхдзынӕн, ма сӕ ссарон мигӕнӕн нӕй. Мӕ бахӕццӕ дӕн проспектмӕ, цӕуын уӕлӕмӕ мӕ кӕсынмӕ мӕнӕ фондз ӕви ӕхсӕз уыдысты. Ма сӕм схӕццӕ дӕн, ма сӕм салам лӕппутӕ, салам. Ма сӕм бакастӕн. Сӕ иуы базыдтон. Дыууӕ та ма сӕхӕдӕг зыдтой. Куыдта стут, ӕндӕр цы хабӕрттӕ иуырдӕм, иннӕрдӕм мӕ афтӕ зӕгъын. Мӕнӕн дӕр хъуамӕ радтаиккат салам. Сымах адӕм стут, уый уын ӕз дӕттӕ фӕдзырдта, фӕлӕ уын ӕз радзурдзынӕн, цытӕм хъӕуы уыдон. Куыд бафхӕрдтат зӕронд лӕджы? Цытӕ загътат? Косыр зоныс табӕй. Мӕ кӕй нӕ зонын, сымахӕй нӕ зонут, мӕ уымӕн афтӕтӕ бакодтон. Чи у, уый зонут. Мӕ сын цыбыртӕй цалдӕр ныхасы уӕд афтӕ баххуыс нын кӕдзӕн, цы хабар у. Алкӕмӕн хатыртӕ ракурӕм. Мӕ раздыстӕм ӕрбаййӕфтам Грисы. Грис мӕнӕ дӕ хъайтартӕ. Сызгъӕрин фестӕд. Ӕмӕ йӕ зонг сӕ зонгуытыл лӕудыстӕм Грисы раз. Грис мӕгуыр йӕ цӕссыгтӕ дӕр калдта. Ницуал мӕ хъӕуы зиаргъ нӕ дӕн, ерыс сымах цытӕ кӕнут мӕндӕртӕ. Вот уыйбӕрц мӕ Грисӕн никуы ис. Еныр куысты фӕдыл быцӕутӕ вӕййы. Абоны бон дӕр уый канд махмӕ нӕу, алы нацимӕ дӕр афтӕ у. Мӕ фысджыты хсӕн вӕййы сӕхи быцӕудзинӕдтӕ. Чи сӕр кӕм хъӕуы, ахӕмтӕ, чи та сӕр кӕм нӕ хъӕуы, ахӕмтӕ. Ер махӕн ис, афтӕ баззади литературон критикӕ. Литературон критикӕ куы нӕ уӕд литературӕ не рӕзы. Дӕ уацмыс хорз у, ӕвзӕр уый дын куы нӕ зӕгъой, уӕд ды дарддӕр не сырӕздзынӕ. О, фӕлӕ алы уацмысы хорздзинӕдтыл дӕ къахӕй куы лӕгӕрдай ӕмӕ йын йӕ гыццыл йеддӕр рӕгъмӕ куы хӕссай, Брытъиаты Елбыздыхъойыл куыд ныккалдтой, цъыф Къостайыл куыд калдтой, мӕ кӕзӕны хъӕуы критиктӕй Грис дӕр нӕ аирвӕзти. Мӕ Грисмӕ цы азымтӕ хастой, Грисы уацмыстӕй цытӕ фаудтой, уыдон абон сты хӕзнатӕ. Тынг фаудтой йӕ хӕстон поэзи. Стыр у йӕ хӕстон поэзи, ӕмӕ Грис нӕхъӕн ӕхсӕз азы, фондз азы фронт уыди, ӕхсӕзӕм азмӕ службӕйы уыди. Кӕм знаджы архайд раст не вдисы, знаджы цӕсгом раст не вдисы, кӕм йӕ салдаты фӕлгондз раст не вдисы, уыдон дардыл дзуринӕгтӕ сты. Иры салдат кӕмдӕр загъта, цӕй цы бакӕнон мӕ сӕрӕн ӕндӕртӕ, мадам йӕ салдат хъарӕгыл схӕцыдис. Хозы тох се хсӕн Кайзеры хъӕу Шамилимӕ дӕр уыдис, фӕлӕ Грисы алыварс тыхджын фӕлтӕр лӕууыди Шамилӕй райдайгӕ. Уым Цӕрукъаты Александр уыди, уым Хъодзаты Ӕхсар уыди, уым Ходы Камал уыдис, Булкъаты Михал дӕр уартӕ Самтредиайы куыста, фӕлӕ уырдыгӕй иуылдӕр Цӕгат Иримӕ баст уыдис. Ардыгӕй Нафи, Дзуццаты Хаджи-Мурат, Гафез, Дзугаты Георги, Елборты Хаджи-Мурат ӕндӕртӕ хъуыды уыдысты иу зондыл хӕст, рӕстдзинадыл хӕст. Грисӕн алы фыдмитӕ кодтой, ӕмӕ сын иунӕгӕй дӕр аккаг уыдис. Грисмӕ дзӕвгар ус анымад сатирикон ӕмдзӕвгӕтӕ. Йе дӕр райдайгӕ гӕгу-лӕгу. Дзӕуӕджыхъӕуы зонад-иртасӕг институты сылгоймӕгтӕй иу диссертаци бахъахъхъӕдта Грисы хӕстон поэзийыл. Уым уыдтӕн, оппонентон уыдтӕн мӕхӕдӕг, ӕмӕ кӕуылты диссӕгтӕ, кӕуылты диссӕгтӕ фӕдзырдта. Йе ныр лӕгӕн йӕ уӕздандзинад хӕдзарӕй у. Мӕ Грис цы хӕдзар уыдис, уыдонӕй рӕсугъддӕр, уыдонӕй сабырдӕр, уыдонӕй уӕздандӕр, уыдонӕй хион уарзон, къӕбӕрыл цӕххымӕ кӕрдзыныл, уазӕгыл. Йӕ бинойнаг Дзуккутӕй уыди, садойнаг, Афаша адӕмон артист уыдис. Йӕ фырт Лёва уыди Ленинграды театралон институты студент ӕмӕ ӕртыккаг курсӕй ардӕм ӕрцыди, климат ын нӕ бӕззыди. Ам фӕци историон-филологон факультет. Уӕддӕр ацыди ма йӕ театралон факультет дӕр фӕци, ма дзӕвгар азты фӕкуыста Цӕгат Ирыстоны телеуынынады ӕрма директорӕй, стӕй та сӕйраг, сӕйраг редакторӕй. Йе ннӕ лӕппу Алан Алан уыди философон зонӕдты дохтыр. Мӕ Москвайы куыста ӕмӕ-иу уӕд Уӕсайы хуыдтой обкомы первый секретарь Таиры президенты куыд хонынц. Ӕмӕ курсыты-иу куыд сныхадон, уӕд сын Алан философия лекцията касти. Мӕ кӕс-ма, 15 цӕдисон республикон уыди мӕ 15 дӕр Аланы хорз зыдтой. Мӕ-иу Алан Дзӕджыхъӕумӕ сӕхимӕ куы рцыди, уӕд-иу Шеварднадзе тедта машинӕтӕ нырвыстой. Мӕ дын машинӕ цалынмӕ цӕуай, здӕхай, уӕдмӕ мӕм дӕр Алан йӕ рӕстӕджы хиуады дуджы нымад цыдис иууыл зынгӕдӕр политологыл. Иууыл зынгӕдӕр тынг цӕттӕ лӕппу уыдис. Лева дӕр взонг амарди. Сӕ хо Мадина уыди диссаджы нывгӕнӕг. Уыцы хохыл сахуыр кодта. Грис алы аз дӕр Рукъмӕ цыди. Уӕлдайдӕр Едимӕ, Дзаттиаты Тотырбегимӕ. Уымӕй дӕр къахӕй, ӕфсытыл-иу къахӕй ӕрхызтысты. Ӕмӕ сӕ иу хатт баййӕфтон ӕз дӕр. Махӕй гыццыл дӕр ам иу къутӕры бын сӕхицӕн дӕр бынат кодтой. Ссыдтӕн сӕм, зӕгъын, цӕмӕ худинаг кӕнут? Мах та уый тыххӕй нӕ раздыстӕм, мӕ та ам хуыссӕнтетты фынӕй кӕнӕм. Мӕ дам нӕ ныууадз, ам дам хъуамӕ сбон кӕнӕм, уалӕ нӕ хӕхтӕм кӕс кӕнӕм, ӕмӕ сын цы кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕринаг цухтетӕ сӕ нӕ ныууагъта, уымӕн ӕмӕ О. Еныр Грисӕн дзӕбӕх мысинӕгтӕ баззади йӕ фыды тыххӕй дӕр. Ӕгӕрыстӕмӕй йӕхи мысинӕгты ис. Йӕ фыдӕн уыди гыццыл дукани Рукъы. Уӕй кодта сапӕттӕ, ӕндӕхтӕ, афтӕ копрадз тедта. Лелакӕй хонынц ам ӕви. Ӕмӕ йӕ ныхмӕ чи уыди, уыдон ныл фыстой ӕмӕ хуыдтой Къулакы фырт. Мӕ сын Грис афтӕ, Хуыцау дӕр ын нал ис, къӕбӕр нын бахӕрынӕн куы нӕ уыди, уӕд Къулакы фырт чердӕм уыдысты. Йӕ мысинӕгты зӕгъы уый дӕр, Нигер сын хӕстӕг баххӕссыд йӕ фыд Уасил. Мӕ уыдонӕн дӕр фылдӕр сӕ базар ам уыди. Мӕ Нигер Дзауы бӕх баххуырста. Ӕмӕ йӕ Рукъмӕ бахӕццӕ кодта бӕхы хицау. Иу бӕх Нигерӕн ссардтой, нӕ сӕ йӕхицӕн уыди. Ӕмӕ бӕхӕй куы рхызтис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Грис федта, Дзауаг мидӕмӕ нӕ бакуымдта, фӕлӕ йын Нигер афтӕ: Бузныг нырма дӕ бӕхӕн, стӕй та дӕхицӕн. Йе бӕлццон-бӕлццон фынг ын авӕрдтой ӕндӕрмӕ. Адон къӕбӕрмӕ бавнӕлдтой, ӕнхъӕлмӕ кӕсынц цалынмӕ нуӕзт ӕрцӕуа, уӕдмӕ дӕр ма. Йын Дзамболат афтӕ бакодта: Уазӕг къӕбӕрмӕ айс, къӕбӕрмӕ афтӕ. Кӕнӕ истытӕ дзур, бацыдтӕн. Мӕ Нигер афтӕ: Мӕ разы куы нӕ уа дурын, уӕд мӕм нӕ цӕуы дзурын. Грис бафӕрӕзта уыцы тохтӕн. Бафӕрӕзта. Фарастмӕ 20 азӕй фылдӕр уыди гуыст. Мӕ йӕ сӕрмӕ никуы бахаста мӕ сӕм куыстагур бацӕуа. Мӕнӕ йӕ иу фыстӕджы Нафимӕ фыссы: Уымӕ ӕз цы фӕдӕн, уый фӕдӕн, фӕлӕ сын Шамил кӕны Шамил. Уыдонимӕ баргӕ Шамил хуымӕзаджы аргъ у. Рухсагад сӕ дыууӕ дӕр, фӕлӕ-иу Нафи афтӕ Гришимӕ быцӕугӕнӕн никӕцы фарсти. Гриш куыд зоны ирон адӕмы истори, афтӕ ӕз ӕрма никӕй зонын. Еныр уым мӕхӕдӕг дӕр бахаудтӕн, фӕлӕ Гриш ныффыста Дауит Сосланыл пьесӕ «Сослан Цӕразон». Мӕ цалдӕр хатты Дзӕуӕджыхъӕуы куы афарстон, уӕд Гриш та Тбилисы архивты, Тбилисы, Тбилисы бирӕ фӕцыди уырдӕм. Ӕмӕ ацы бирӕгътӕ ныккалдысты та. Шамил Алантыл ныффыста пьесӕ. Мӕ йӕ дыккаг хатт равдыстой, нӕ нӕ хъуыды кӕнын. Мӕ афтӕмӕй рыхгӕдтой, ныккалдысты лысеттӕ. О, фӕлӕ Гриш куы рацыди Ныхасы, уӕд се ппӕты дӕр сбадын кодта. Ӕмӕ се ппӕтӕн дӕр бамбарын кодта, сымах Давид Сосланӕн йӕ ном йеддӕмӕ ницы зонут, мӕ йӕ фӕдыл ын иунӕг рӕгъ дӕр каст, каст нӕй. Мӕл нӕ тых кодтой, ницӕмӕл тых кодтой. Ермаз уыди ахӕм хъуыддаг дӕр Грисы 70 азы куы нысан кодтой, уӕд театр уыди. Мӕ сӕйраг докладгӕнӕг уыди Цӕрукъаты Александр. Грисы сценӕмӕ куы схизын кодтой, уӕд дзы паддзахы къӕлӕтджын уыди. Бирӕ кӕцы пъесӕйӕ уыдис, ахӕм къӕлӕтджыны зам федтон Туаты Дауиты пъесӕ аргъауы паддзахы къӕлӕтджын. Мӕн дзуры Гриш, мӕнӕ, мӕнӕ, мӕнӕ ам сбадм афтӕ. Уомӕ мӕм куыд бадын кӕнут, ӕз ахӕмтыл худгӕ кӕнын, мӕ зӕры мӕхӕдӕг сбадут.